Karbi akhei atum methang jongjong ajutang do, alammet do lapen adhorom do. Lasi labangso methang jongjong alammet ajutang adhorom dokok ajoinesi Karbi akhei ta khei kangthimpo aman ateng longlo. Tangte Karbi khei kangthim labangso Karbi akhei atum Hindu ma? Labangso aputhak neli chingki chethan ponpo. Akhei nangliphan kardom pajir-iklo. Kardom. Alangli ke Kangjang Terang. Alangli Aron Barim Chingrum Amei along Chief Convener lapen Karbi Indigenous Youth Council along abidi sar. Lasi nangliphan neli karju kangtung lalo, Karbi Aron Barim atum Hindu ma? Komatlo pu Hindu pu? Konatlo kelong Hindu? Komat amonit lo pu? Amonit aphan vanno dak. Hindu kosonsi manpo? Hindu arnam kaprek, Nitu arnam kaprek, Aron Barim atum ke koi kaprek. Non Hindu arnam pen Aron Barim arnam ongdung a-Karbi atum lasonsi ahem mondir chikim lasonsi klem. Hemphu lote Shivo. Mukrang lote Brahma. Parvati lote Rasinja. Shivo pen Parvati ke penangso, Hemphu pen Rasinja ke jirklekle, kosonlo lake. Hindu pen chetonte. Lapen ako Ram Lokhon Sita pulipo. Ram pen Sita penangso. Hemphu pen ako Rasinja ke jirklekle. Amehai ke Mukrang. Brahma pen halapu Shivo ke kortete. Ta Hemphu pen Mukrang ke milin popo pina. Kepangbar bor-i. Ram pen Lokhon ta kortete. Kepangbar bor-i mati lang nangpanghu mati. Amat puthupo lake avatar lo. Karbi atum ke avatar pusita lake arloso ke mentune ta apin an hem amen vang namdelo, kapai pu hemsi achikle, hemsi amen vang itu. Batai suri le avatar vang seta Karbi atum a-culture, Karbi atum a-tradition ke, lake arloso ke arloso nathusi chedampo, pinso pinso nathu chedampo. Athe kurisi che-enlo. Lapen lahenlo si dak lake klangdak alam lo Karbi atum ke Hindu kali puke. Lalo. Jongsi Hindu kali pulo tangte kopilo? Langdam nang non, Durga Puja, Kali Puja ahut pusitame ardom don vara titi, lasi nangli kopisi pupo laso aputhak? Lake kekroi manghu binong lo, Karbi atum aphan ongdung aningkan pen nangtum Hindu pu, nangtum arnam kethenei ke malo, ke Hemphu, lake Shivo lo. Nangtum arnam, kene sining recho pu nangtum pu, la chojun karkli nangtum ma aphan lo pu. Lake sining pulote lake Indro Devota lo pu lahai do Karbi atum akurusar kachekrong krong kethe kere atum. Hindu arnam anta Karbi arnam aman pen, amen pen bak-et lo. Lason atum do, latum la misleading. Latum chipu ke netum bhari kethek seta kali Karbi akai pavir aphan latum. Hindu pachekrong lap. Aron Barim atum arnam anta Hindu paman lap. Jo lapu. Lasi lahai atum pen chere nai. Karbi akhei atum jongsi kaprek anim rimdet pulo tangte Karbi ajutang kepavir atum lo pu ko-an nangli kroi ma laso alam? Kalang lo. Lake, latum a Karbi anim rokom kekan kelun le nangrim unta lake, abeng ese lo, abeng kalut ese lo. Atiri ave. Atiri longle. Choklim kali lapu. Choklim kali lo lake. Nangnimso chirum te chomangkan klem nai mati. Chomangkan a-philosophy chini nai mati. Chomangkan along nimso kopi aphansi kirung lo, kosonsi kirung lo, laso philosophy chini nai. Chomangkan ke monit kithi atum aphan kari seta philosophy deep pik. Ta family relation. Chomangkan kithitang aphan chongpi keparap. There is no heaven and hell concept in Karbi. Lake lata Hindu kalilo mati. Hindu atum ke thilo pulote arnam alongsi damji. Apap kave atum. Pap kedo-an ke meherang along, Karbi atum ke la kali mati. Monit atum thilo pulote pap ani me cholapo. Akarjong ke lake thita kali, kereng ta kali, akarjong dolo lapusi ke. Itum akarjong thilo pule pu kali. Si akarjong dolo, lasi hala Hindu concept pen chetonte mati. Lasi itum ke thilo pulote iphi phurong si chedamji. Kachipu a-term jumepik. Monit thilo pu chipupe mati. Sangtet cho-en dam, asangtet ikdet. Ritlo kedam, kene saiti kedam pusi pui. Anke ako ili ke reincarnation, ili ke believe thu, mane kekroi do, amen kechevang pu. Amen irthui. Lapen kithi ahut a-philosophy deep pik. Monit inut thilo pulote hala dola along kepon punon, charchong pon longo, dak akeng ithum pu do. Kopi aphan laso akeng ithum? Akeng ithum ahut ko Karbi atum kopilo pudundun. De jo, akeng ithum, pachedo, pachingdon tu, chek kebeng. Mane, pun pe pin, measurement eni pin pensi pachingdon chom chingthumji. Pachingdondedet na dei, a-ong tu mo ake amen kevang, akeng tekok jakra arloso nangpipedet na. Lasi hala akeng kethum pu equal proportionate jongsi nangtum theklo te laso unit ke mo amen kevang arje akrom ajom aboron kadokave kethek kere lake isi proportionate pu. Laso aphan mati. Akeng kethum pu kopi aphansi pu, ahokpet pen hala kithitang abar pum akeng si kethum ma la ovimi atum, kachinine atum ta dokok thai. La kali, hala kithitang atum ke lake thilotlo. Hala ke aser si enchotpo. Setame hala akeng kethum pu kopi aphansi kethum aphansi kethum. Laso akeng kethum kepale dam ke actually hala mekber ape pu ta do, pen laso athengjon, kacharchong athengjon, pen hala dola pen ponlo ta hadak si athengjon biponji. Lasi laso ahormu kipu damsi akeng kethum pu cholo. Akeng le kethum kalilo. Laso amonit mo amen kevang ahut ke, inut choklim thekser reset paman nangpo aphansi, laso kepale dam. A philosophy la. A philosophy abang lahenlo. Nang thilo thilo seta mo nang men kevang ke dei. Lasi kithi kejang ahut ingtat chepatdun, theng chepidun. Lahai a philosophy ta dip o mati. Jo nang dam serang o. Nang men chevang serang o. Anke hala ingtat chepatdun ta holok hai dam serang o. Ba komane ate pohai, komane korte, komane ingjir seta dam serang o da, nang men chevang serang o. Nang sonthot apenan ke monit mo non nang men kevang ta ne nang dolong nai, ne lokhai ta la-an kachingki me lokhai ne nangli mo nangli men kevang ta ne palokhai thu noi, ani pi aphan aning kachingsam mo nang men kevang ta ne pani pilong nai. Jo lahai a philosophy abang kithi kejang ahut dopik. Me prindut le jutkok kali. Achu me cholo te bikangkok alam kali. A-ok pangjir kang pame. Chok. Lasi. Nangliphan puthot karju kangtung lo Karbi aron barim atum chojun choku karkli kaphejo along pusitame sekarkli along nihu kachiri ahut pusitame arak ahor lapen sisa bong enpik lasi. Ahokpet pen ta sisa bong arak ahor ke-en Karbi ajutang ma? Lake lasi kejun alor aphan chot. Oh. Hala jok aphan le kuru le chingthum seta bongchin ponai pulote bongchin arnam si pui ke lake pupe. Arak ahor ke pupe. Arak ke lake kecho kejun ahut si kejun chodung pajam. Trai kejun ahut si arnam puji. Oh. Lapen ako do he, hala akuru horjun pulote akuru aphan dungji he. Akuru, kuru chipi pu do. Lapen akuru jongsi kani chup te kani ta ripi nangpo, akuru jongsi hor kelok junje lake, hor ke-er lok pulote hor ke-er pi nangpo. Ke lapen junjedet pulote? Pi kha? Akuru jongsi hor junjedet pulote? Hor junje pulote pipedet. Lake pipedetpo. Oh, kalang. Kipi alam si avelo, lasi kuru chingthum ta bang bongchin arnam si nangpudunji. Piso pangri along ta bongchin arnam si pui. Hor arak abong kachipi ke le monit atum kejun ahut. Jo, kecho kejun seta, jun pa-ik dona, jun pakek dona, cho pangkek dona, cho pangkruk dona pusi, ili ke chojun mesen aphan si lapu arnam pu ponchot. Seta hala henlo, ahokpet ke bongchin bongkrok kechipi henlo. Amut pi alam ke hala henlo. Hala amar thu sarpo arnam ipu hala henlo. Te sisa abong mentu pen nangkeplang ke Karbi atum along? Sisa abong ke lake non helang nangkeplang. Neli punu atum ariso ahut ta ave pulote lake non neli punu atum 50, 60 years, 60, 70 years lo, 70 plus do tahai po. Latum ariso ahut ave pu ta ha so ariso ke 15 to 20 years arta ahut ke latum ke bong sisa theklongle. Pute lake non helang. Nangli 70 years minus 15 years ote ko-an lo dolang. Laso arta ahut ta ave. Pute laso aphi si non nangkedo. Non helang. Non helang. Lake non het amatsi komane abong langmesen lo, lun pachadetpo, lun si putum pachadetlo. Amat lun kimi pulo, Karbi atum ke charli thor thor pu spread like wildfire pu asonsi, amuka ke bong sisa pamandet ku ason pen pulo, alun do ku pulo, chethan kurusar atum chethan chethanlo, Karbi a-culture pamandetlo. Non abang ke Recho Amir pu apak si la araki aphan Karbi akhei virang, isi ase karkli ahut hor kejun kachebong kachingchek kachington pirthe do-et an laphan arnam amir pusi pubom. Ante arak ahor en-e pin pen chojun choku si karkli me ma? Me, neli malom ta arkli bomlo ke. Oh. Biswanath ta arkli bomlo ke. Lapen dak non het jo, Kongju Kathoi along, don throksi achojun. Hor e bong sisa e bong ta ave. Arak ahor do het tibuk pen bilo, pine jak pen bilo, kejunji atum aphan dungkrailo. Seta sisa bong ke en-e. Sisa bong en-edetlo. La video ta do, photo ta do, la don throksi achojun Kongju Kathoi along. Klemdet. Chojun choku karkli ta khoros kompikpo bola pulote. Avedetlo, bong 200 kedang nangji adim abangke bong 20 pen tangdetlo. Lasi neli seta 1990 aningkan neli rong cheraplo. Recho Hidi Saret Terang arong. Haladak neli 1990 rong chekaplo, 92, 91, 92 pen ke neli rong along riso ejang atum along laso chelangdunlo. Lasi hadak ta theklonglo, chu rong ker ahut. Kaita aningkanvang ta la 90 aphrang neli kechidun ta kaita chebohonglo. Lahor ajoine 90 aphi ta chebohonglo, amat neli aphi ke Diphu kedo lahai ketheklong kachini kamatha thek pen neli dolo hadak rong ker along neli ke la 90s ahutsi neli ke, kan lo, 92 aningkan ke neli rong ke bong sisap ke rong ker ahut ke avedetlo, hor arak ke avedetlo. La kurusar atum kacheman la dolo, anparta ke jok aphan nelitum ke hor arak ke aman pipelo nelitum rong ke. Neli MAC kithi utan neliphan nangpipelo. Muthe thangbak ave pu la kejun thap ahor kachingle thap la anchotlo. Ta hormai ke avedetlo. Ahokpet pen ta aron barim atum sisa bong envek nangji ma? Mentu lo na ke? Aron barim atum ke bong sisa pen thang kacherop ave. Oh. Thang kachepho ave. Bongchin bongkrok alongsi kadokave dolo, banta bohot pen kadokave dak choklimlo. Lake sisa ke non het hor konatsi ke kopi pensi kethaipo ma laho pu laso isi mesen adim theklonglo. Amat lake komane klemlo. Non abang chihung thu-olo. Seta jang bong sisa mentu si keplang pu Google along lang te lake non het lang. Sisa ke keman ke ha dolo he penang aningkan seta laso sisa abang ke konane arpong along pabon paha pahu lahai aphan seta bottle hor, hor kethai sisa. Modern laso abong sisa ke lake non 18, 19th century, kalang, aphi si na, ba 19th century keman mate. More sophisticated abang ke. Tangte lapen 18, 19th century aphrang Karbi atum kopilo ke-en jongsi sisa bong ani pulo tangte? Lake hor arak ke pini phule longpang penpo, tibuk longpang penpo. Anke sero. Karbi atum ke pure organic, non ta organic lang, non muthe non itum ove itum si plastic item enveret. Lasi halaso ahut ke abang ke pure organic lang, lasi kethai adim ke avelo, thaithelo. Hor arak masi chimai melo mati. Pu bikokpo, tibuk along, pini sero along bikokpo, langpong chinglepo, langpong along dungkrailo. Kachingle ke non het lang. Ahokpet ke sisa bong lapen arak ahor ke-en abang ke aron ave. Ave. Lake jutang pangvoi. Jutang pangvoi. Lapen neli arak aphan, bong sisa pen arak neli kroikre. La ne society aphan meme pu ajoine pen neli adam asar le dun seta, chojun le dun seta, nane arong ke jok hem le ne dun seta ne la aron barim aphan klemlo pu pen ke neke bong sisa ta dengdelo, hor arak ta dengdelo neke. Chok. Dengdelo neli ke. Nephan rat le nangpangkang sar seta neke bang aphan ta inglelelo, nephan ta ingle longlelo neke. Hor arak bong sisa pu ke. Chok. Chorolo. Karbi aron barim atum Hindu kali. Lapen arak ahor lapen sisa ke-en ta aron ave, lake jutang pangvoi. Lasi Karbi aron barim atum Hindu kali pulo tangte alanglitum kopisi kachetokpo ma? Lapen Karbi aron barim atum kosonsi labangso dhorom aputhak ke-organize po ma? Dak aron barim atum Honghari puta kachipu dokok lapen aron barim puta pu lapen kaprek kaprek ta dothulang. Lahaihui aputhak kevangjilang apor ahut nelitum chingki chethan ponpo, tebonsitame pini Karbi aron barim atum Hindu kalima kelang ma? Lapen sisa bong abang ke ilitum en nangne. Neli nangthan nundetpo Karbi choarkli chophijo si choarkli atum an ke Hemphu kekroi aso, Hemthe kekroi aso, Barithe kekroi aso, Penghu Pengdang kekroi aso atum an ke religion pu along abang ke others pusi chetok ding. Chok, chorolo ke hai. Ansose akarduk alam, mate atiri alam kachingki kachethan ponji aphan kaprek arni apor neli en ponthupo, tebonsitame pini labangso kachingki kachethan ke la-ansi ington ponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu.